N1 er stoltur styrtaraðili N1 deildarinnar. N1 deildin, þar sem stjörnurnar verða til. Hámark, hollur félagi. Heimir, þetta hafðist í kvöld og það má kannski segja að fyrsta áfanga sé náð í endurreisninni. Já, það má kannski segja það. Við, hérna, með við hvernig seinast umferðin, eða þriðja umferðin þróaðist, sko, ég hefði viljað að fá fleiri stig og stutt í nokkru leikjum, og, en við náðum að taka hérna síðustu þrjá og ná sjö stigum út úr seinni umferðinni. Við erum komin í þalla vana þá stöð að eiga séns og hérna, afturlutík veitt okkur flottan leik og hérna, börðust vel og sýndu það að þeir verða ekki lengi þetta niðri, þeir koma aftur og hérna, en ég segi, nú bara hálnavert á hafið þér, við erum að fara hérna í hörku leiki, fyrst á móti gróttu og svo vonandi annarkvort á móti Víkinga eða Stjörnunni að við tökum gróttuna og sem við ætlum okkur sannlega að gera. En þetta voru töffleikir og það var náttúrulega stórkvöld að fá svona áhorfendur í dag. Það er, sýnir þegar mest á reyna, þá koma Valsararnir og hjálpa. Og með hvernig deildin spilaði sem þú segir að þá var þetta eiginlega allan tíman í ykkar höndum þráttur að vera þarna neðstir og í botnsætinu að þá alltaf svo lengi sem þið myndu vinna ykkar leiki að þá myndu vera uppi, það hlýtur að vera svona þægilegt. Já, og hérna við tökum Akureyri, þá tekur Afturelding IR, sko, þannig að það breytist ekkert og svo tökum við Hauka og þeir tapa fyrir Akureyri og hérna þá voru við konu einu stig yfir, þetta var alltaf bara eitt stig til eða frá og það hefur verið þægilegt að eiga einu stigi meira einhvers stað því að við vorum náttúrulega með innbyrðis viðureignina þá, þannig að en þetta var bara hörkuleikur og hérna í stöðinni 13-8 hefði ég vilja sjá okkur vera grimmari, við erum stundum, mér finnst að gera þetta stundum þegar við erum konni með einhver svona forskot að við gefum aðeins eftir og við gerðum það í dag í staðið fyrir bara að láta klára það í fyrri hálfleik eins og mér finnst að eiga að gera í 13-8 en við byggum upp á hörkuleik, já. Það lítur að vera gott fyrir sjálfsagt að fara með 3 sigurleikin í umspili. Gríðalega, en það gefur okkur ekkert í leikjunum móti Gróttu, sko, það eru bara 2 bikarleikir og hérna, það er allt eða ekkert í því og við komum 100% í þetta verkefni og ég segi, sko, með að við hvernig liðið búið að spila núna undanfærið, við getum alveg eins verið að spila þarna upp í top 4, við sýndum það á móti Haukonum og Fram og öðsum liðum, við hefum alveg getað verið þar. Og þú hefur páskana til undirbúa liðið og leggja línur fyrir nýtt mót, eitthvað sem ætlar að fara að leggjast í einhverja breytingar eða bara halda hamra á því sama? Já, ég meina, við höfum svo sem bara verið að halda áfram með það sem Patti var búin að vinna með í vetur. Við höfum ekki verið að breyta mikið kerfunum eða breyta miklu. Þetta er bara það sem við höfum verið að vinna með við Patti framan að vetri og síðan ég og Tobbi. Og við erum ekki að fara að gera einhverja stórkostlega breytingar, alls ekki. Þetta er ekki að sigra núna og höldum áfram. Takk fyrir Heimir, drangi. Nýbökuð brauð á morgnana. Léttir réttir í hádeginu. Kökur með kaffinu og fjölbreytt veisluþjónusta. Bakarameistarinn.